fortune acquis conteur. Comme nos bons aïeux, et nul ne t'égalait pour la verve caustique, et l'entrain, et le sel, non pas le sel attique, mais le vieux sel gaulois, qui peut-être vaut mieux. Aussi, lorsque Noël ramenait les veillées, si, tout en arrosant de vin bleu nos marrons, tu faisais un récit émaillé de jurons, les rires éclatants s'élevaient par volées. C'est que, comme un ressort que nul choc n'a brisé, la nature avait mis en toi sa gaieté franche, et tu te redressais toujours, comme la branche se redresse au soleil quand l'orage a passé. À l'âge même, sous qui le plus fort tremble et ploie, a beau blanchir la tête et te courber les reins, il ne peut t'arracher tout à fait tes refrains, et s'il te prend la force, il te laisse la joie. Et tu vois arriver, sans regret et sans peur, comme un bon ouvrier ayant fini sa tâche, la mort qui de tes mains fera tomber la hache, et de son grand sommeil te paiera ton labeur.